Ассаламу Ӏалайкум, накъостий. Вайна ма хаьара, Москвахь, регионашкахь цхьацца митингаш ю бохуш. Арайолийна шайтӀанаш ю, стаг стаге воьдуш волу законаш къобалдеш, уьш ма ган мегаш, уьш хила деза хӀокху пачхьалкхехь бохуш. И санна долу хӀумаш вайна мегаш дац, мегар дац, Дала мукъалахь. Ну, вайн массанна а чохь хьагина соцсеташ чохь, цхьа нохчийн кӀант ву, цхьа Ӏедал белхалош дуьхьал буйнаш лестош. Ахь йинарг преступление ю, ахь йинарг хьаммо йичи, хӀунда аьлча вайна стаг стаге воьдуш волу законаш хила деза бохуш болу, Навальный и санна болу нах вайна мегар бац, я мега бац, бусулба а волуш нохчочун, Дала мукъалахь. Хьан деце оха къамел дина, нагахь санна хьо и позици къобалъеш вацахь, тӀаккха хьо боршал, нохчал, бусулбал бохург хьо хӀун ду хууш велахь, хьо директ язйина, я тхоьца любойчуьнца связе ваьлла, накъосташца соьца болу связе ваьлла, хьо кхаша берриг вайн бойуш бу, ткъа МГО хьоьца дезаш болу, кхин уже бераш хьо вон кӀант вац баха. Хьан дас хьо и нах къобал беш вац боху. ТӀаккха нагахь санна уьш хьо къобал беш велахь, хьайн позици цхьаннех вада а ца воцуш, до конца дӀа чекхвала веза, царна тӀаьхьа а хӀоьттина дац. ТӀаккха хьоьца и хӀума лелош мел болчаьрца лело дезарг тхуна хуур ду. Нагахь санна хьо и къобал деш вацахь, Рамзан-Хьаьжас, вай паччахьо, хьуна Ӏедалца долчу тӀехь Дала мукъалахь накъосталла дийр ду боху. Хьо гучуваьлчхьана, хьо кара ца во тхуна, селхана тахана хьо лоьхуш ду тхо, хьо цхьана агӀор связе велахь, хӀума дечу, хьуна я вопрос Ӏедал агӀор решить деш, накъосталла дийр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вай.